Sukses sebab bekerja dekat Malaysia, para sahabat. Ini dia rumah sebelum pergi ke Malaysia. Dan ini dia rumah setelah datang dari Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat sahaja. Yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu sokong di channel ini. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini Mas Farhan akan nge-reaction sebuah video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan tentang majikan ataupun toke yang ada dekat Malaysia berkunjung ke rumah bibi yang ada dekat Indonesia para sahabat. Dan di sini sudah nampak hasilnya selama bekerja dekat Malaysia. Dan ini dia hasilnya para sahabat. Sebelum pergi ke Malaysia, rumahnya rumah bambu, rumah pering, rumah tanah, dan beralaskan semen macam itu para sahabat. Tetapi setelah merantau ke Malaysia, bekerja dengan Datuk Sukri. Siapa yang tak tahu dengan Datuk Sukri? Orangnya yang ramah dan juga baik para sahabat. Mereka itu memang suka kepada orang Indonesia karena sangat bekerja keras macam itu. Ini buktinya bibi-bibi yang bekerja dengan beliau selama bekerja dekat Malaysia dan mereka sudah balik kampung di Madura para sahabat. Dan di sini sudah ada hasilnya. Bahkan sebelum pergi ke Malaysia, sebelum pergi merantau dekat Malaysia, rumahnya seperti itu yang ditunjukkan tadi para sahabat. Dan kita tengok seperti apa rumahnya setelah merantau di Malaysia. Apa-apa benda boleh komen dekat bawah asal jangan bergaduh. Kita lanjut ke videonya. Tetapi sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa bantu subscribe di channel Mas Farhan para sahabat Ika. Like kita langsung ke videonya. Let's go. Hari ini kita nak pergi cari rumah bibi Tudung. Jom papa sayang korang perjalanan rumah mama bibi nak Tudung. ke rumah bibi Tudung. Seraka tak tak biar video berbicara. Macam mana Ceh perasaan nak pergi rumah bibi Tudung? Dia excited. Aja nak makan ikan tuli masak sambal. Okey, so kita Satu nak keluarga. ambil 3 trip. 1 kereta, 2 kereta, 3 kereta guys. Mana mama perasaan nak pergi jumpa rumah bibi Tudung? Excited. Teruja ya. Nah, kita nak ada Excited. nama. Saya nak tahu macam mana Excited kan? ya. Begitu baiknya bos yang ada dekat Malaysia ini. Kita makan dekat Nasi Rawon. Ni memang terkenal kalau pergi kat Surabaya. Nama dia Nasi Rawon. Restoran paling terkenal di Surabaya. Jom papa share kepada korang. Ambil je. Okey, dia bagi dulu. Dia macam lebih kurang macam tu. Oh, lepas tu ini apa? Ini apa ni? Impul ni paru. Makan dia layak, tapi rasanya ada cili tak cili mas? Cili tak cili mau kamu sikit mana rasa dia? Cili mas. Ini sup ni macam telur kicap. Sedap. Betul kicap. Macam kicap. Kicap lagi hitam. Oh, itu beluak namanya, bisa hitam. Sama. Bukan kicap. Kalau hitam, kalau mana rasa lah kalau hitam. Kicap. Kalau dekat Indonesia itu nama bumbunya keluak bumbu rawon. Tengah jadi cerita warna ada itu yang colornya macam sedih, hitam. Sedap. Oh, sudah sampai. Oh. Sekarang mana sekarang? Oh. Wah, gila kita dah sampai ke rumah bibi Tudung. Nah, pegang. Bibi Tudung. Kita bawa pisang. Soalnya perjalanan kita dah kali 5 jam. Subhanallah. Sampai juga. Oh, mungkin jaga anaknya ya. Bukan Oh, ya Allah, begitu seronoknya. Baik banget bosnya ini. Ya, rumah bibi Tudung mana rumahnya? Ini. Kok jelek rumahnya? Oh, Ini rumah bibi Tudung. kok jelek rumahnya. Ini dulu. Sekarang mana sekarang? Bercanda. Ini Datuk Sukri. Oh, yang ini ya. Ini rumah bambu dulu. Cantik Sebelum kita banget. 15 tahun lepas. Sekarang yang gede ini. Bibi, ini rumah kamu. Kamu yang kerja. Oh, Kak Bibi. bagus sungguh. Iya Datuk. Sebenarnya Bibi ini
Udah aku anggap macam aku punya ibu sendiri. Ya, terima kasih Datuk. Tengok aku tidur di mana? Aku pun tengok ni. Ini tempat tidurnya di sini kecilan baru. Rumahnya cantik ni lah begitu doh. Oh, tidur kalau dekat Indonesia ruang tamu macam itu. Tapi tak seluas rumah Datuk Supri yang ada dekat Malaysia. Cantik ni kan Datuk. Cantik Tak ni, ada Kak. aircon loh, panas. Tak panas rumah kamu sejuk. Oh, tak ada ikut. Happy tak Roda? Roda happy? Ni happy alhamdulillah. So kau tak baik cakap yang tu. Sebenarnya kita ni sama je dik. Kalau kita lain orang baik, orang lain kita baik. Papa percaya tu. Korang bayangkan ya, dekat sini bibit tudung ni bukan yang biasa-biasa. Tengok rumah dia. Ni rumah dia. Nampak tak? Ni rumah dia. Kita ni sebenarnya tak kisahlah kaya ke, sederhana ke, miskin ke, sama je. Yang membezakan kita adalah adat, kelakuan. Nampak tak? Korang terima kasih. Jangan pernah berani-berani menghina Malaysia. Mereka nggak sibuk pencitraan, tapi warganya bisa hidup lebih layak. Gaji tinggi, biaya hidup ringan. Kita gaji pas-pasan, harga kebutuhan makin gila. Nelayan warga asing. Ini menceroboh di perairan di jam Malaysia. 8 pagi, pemantauan turut mendapati beberapa bot yang dipercayai dikendalikan oleh nelayan asing telah mula beroperasi bagi mengutip hasil laut menggunakan bubu naga yang ditinggalkan beberapa jam sebelumnya. Bertindak mengikut aduan dan risikan, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Selangor menjalankan operasi secara penyamaran bagi membantras kegiatan nelayan asing menggunakan bubu naga. Di kedudukan 1.5 Batu Nautika Barat Dais Kinchan, 3 nelayan asing berjaya dikesan. Oh, lari. Gimana? Oh. Saya takut ya. Takut apa? Sementara itu, terdapat beberapa nelayan asing sempat melarikan diri dan meninggalkan bot mereka sebaik menyedari kehadiran pihak berkuasa.
Walaupun nekat terjun ke laut, 3 nelayan asing ini berjaya diberkas pihak APMM. 3 nelayan warga asing ini yang cuba melarikan diri sewaktu ditahan pihak berkuasa kerana dipercayai menggunakan bubu naga telah mendakwa bekerja di Malaysia selama 1 tahun dan digajikan sebanyak RM1,500. Mereka turut mendakwa menggunakan sistem pengesanan global GPS bagi menentukan kedudukan bubu naga yang dipasang sepanjang perairan lokasi berkenaan. Ada berapa? 3? 5. Itu lulunya. Mana? Okey, ni semua. Bukan yang ni, ini. Kalau ikut di bubu naga dia ada isu kan. Bila dulu dia pakai bendera. Lepas tu bila pakai bendera, yang nelayan-nelayan ni dia akan potong lah. Jadi untuk mengelakkan bubu tu dikesan, jadi dia just buang and then dia marking pakai GPS location lah. Bot kedua yang berada berhampiran turut ditahan dan siasatan mendapati 60 set bubu naga dipercayai digunakan untuk menangkap hasil laut. Oh, dilarang ya? Senyum. Tengok sini. Dia kedai di sebelah ni. Kalau sedangkan hasil ni ada berapa kilo? Satu hari 300, 400 ni macam lah. Ini punya bos tank satu bos 150, saya 150. Kulimnya ini memang macam lah ni. So toki kamu ni ada lesen tak? Apa? Ada lesen? Tak tahu saya. Dalam pada itu, 2 individu dipercayai pemilik salah sebuah bot tersebut datang menghampiri kami dan merayu agar botnya tidak dirampas. Lesen. Ni bot ah. Bukan. Menurut Timbalan Pengarah Operasi Maritim Selangor, Komander Maritim Muhammad Syariniza Ghazali, ke-6 suspek berusia lingkungan 20 hingga 55 tahun serta 135 set bubu naga telah berjaya dirampas. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman video yang sudah kita simak. Memang banyak orang yang sukses datang bekerja dekat Malaysia ini para sahabat. Bukan setakat bibik-bibik ya yang bekerja dekat Malaysia boleh sukses, bahkan di bidang bangunan, bahkan di bidang restoran pun boleh sukses para sahabat, asal kalian itu datang secara halal, datang secara baik-baik macam itu. Maka apabila kalian datang secara baik-baik, mempunyai toke yang baik macam itu, kalian akan dijaga para sahabat. Kalian kalau bekerja secara ikhlas macam itu, kalian itu akan selalu dikenang. Balik dekat Indonesia pun, si toke daripada Malaysia ini masih mengingat kalian. Bahkan berkunjung ke rumah kalian dan menengok secara langsung, ini rumah sebelum pergi ke Malaysia dan inilah rumah setelah bekerja dekat Malaysia macam itu para sahabat. Dan di sini juga ada juga nelayan asingnya para sahabat. Di situ sekarang bukan setakat hanya di darat-darat yang ada operasi sekarang para sahabat. Sekarang nelayan yang bekerja dekat nelayan di bidang laut para sahabat, mencari ikan, sekarang pun dioperasi. Makanya pentingnya mempunyai dokumen yang sah. Kalau tanpa dokumen yang sah, kalian akan dalam bahaya berada di negara orang macam itu para sahabat. Dan di sini pun, semisal kalian itu suka di bidang yang mencari ikan di laut itu, harus mengikut undang-undang juga ya para sahabat. Semisal kalian pun ada permit ikut bekerja di bidang laut, mencari ikan macam itu. Tetapi harus majikan kalian itu mempunyai lesen yang, dokumen yang lengkap macam itu. Bukan setakat kalian saja yang mempunyai dokumen yang lengkap. Majikan kalian juga harus mempunyai, majikan kalian itu harus mempunyai dokumen yang lengkap juga, surat perizinan macam itu para sahabat. Kalau memang kalian bekerja di bidang perikanan yang majikan tak mempunyai
surat izin, jangan bekerja para sahabat. Itu juga membahayakan bagi kalian. Ini sebuah video itu menjadi gambaran dan menjadi contoh macam itu para sahabat. Makanya datanglah secara halal, jangan datang menceroboh macam itu. Mungkin videonya sampai di sini para sahabat, dan teman-teman apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.